tamurt ad tṣeggem. Vuṭit, vuṭit, ad tṣeggem. Voilà. Tura vuṭit neɣ qqimet, j'ai rien compris nekkini, je vous jure, ruḥeɣ zhiɣ ciṭṭaḥ, un quart d'heure, uɣaleɣ-d, nuɣal-d akken qqaren mi nezha yiwwas, aseggas nettru. Et voilà, c'est ça la vie, et c'est ça normal tura. Yiwen ad k-yini vuṭit, yiwen ad k-yini ur ttvuṭit ara, yiwen ad k-yini buṭit, yiwen ad k-yini participit, yiwen ad k-yini parti vuṭit. J'ai rien compris du tout, parce que à l'époque, d ayen ibanen. Yella le pouvoir, akken qqaren, tella l'opposition, meḥsub. Yella udabu, tella temḥaddit, d ayen ibanen, soit tvuṭiḍ ɣef le pouvoir, neɣ ur tettvuṭiḍ ara ɣef temḥaddit, parce que tvuṭaḍ ur tvuṭaḍ ara kif kif. Mais au moins, iban d anwi d le pouvoir, tban l'opposition, iban meḥsub udabu, tban temḥaddit. Tura aytmaten texyeḍ, tebra ma fehmeɣ tren. Xas zeɛma akka i bɣiɣ ad vuṭiɣ, par exemple, d amedya kan, anwa ɣef ay vuṭiɣ tura? Ad vuṭiɣ ɣef udabu-agi d aɣ-iḥekmen acḥal ayagi, neɣ ad vuṭiɣ ɣef igad i ten-iḥekmen acḥal ayagi? Parce que ur ẓriɣ ara nekkini, est-ce que d adabu i d aɣ-iḥekmen, i iḥekmen DRS, neɣ DRS i iḥekmen adabu? C'est le seul pays au monde deg waydeg ara d-tafeḍ, par exemple, c'est le seul pays au monde deg waydeg tzemreḍ ad d-tafeḍ, c'est-à-dire, deg yiwet tmurt, ad d-tafeḍ, c'est-à-dire la dictature di le pouvoir, l'autre dictature di l'opposition. Normal, c'est-à-dire ad d-tafeḍ adebbuz deg udabu, adebbuz di temḥaddit. Awal-agi aneggaru d Ǧamal Zenati i t-id-yennan yumayen-agi iɛeddan, iba yeffeɣ swaswa tura, parce que yumayen-agi y a trop de polémique entre est-ce que d-tiniḍ azul, neɣ ad d-tiniḍ salam ɛlikum, est-ce que ad tẓalleḍ di lǧameɛ, neɣ ad txedmeḍ tasertit di lakul, neɣ ad txedmeḍ, c'est plutôt ad tẓalleḍ deg uɣerbaz, neɣ ad txedmeḍ tasertit di lǧameɛ. Aṭas i d-ittpuzin la question ɣef tagi, ak-qqaren keččini d ayahudi, et cetera. Tagi d yiwen kan n umdan i tt-id-ifkan, par exemple, parce que yufa-tt deg ubrid, yenna-k txeddmeḍ le théâtre, ad k-tt-id-fkeɣ tagi, tagi qqaren-as Crif, wala Crif-nni tabani di Marikan. D widak-nni ay atmaten, du coup, qqaren-t parce que tesɛa setta, donc keččini d asioniste. Le gouvernement algérien daɣen iḥseb-iyi ahat ayadi lxariǧiya, après wiyaḍ ḥesben-iyi islamiste, après, j'ai rien compris, du coup, asmi ad d-awiɣ timqestin, nniɣ-as ad s-gezmeɣ yiwen. Ma gezmeɣ-as yiwen ad d-ggrin xemsa, ad k-inin tu es pour le cinquième mandat. Ma kemmleɣ-as yiwen ad d-ggrin rebɛa, même le quatrième mandat, je suis contre. Ilaq ad s-kemmleɣ, donc ad s-ǧǧeɣ tlata. Tlata ad k-inin daɣen ad xedmeɣ la publicité i Mercedes. Bref, ur neẓri akk amek ara s-nkemmel i tmurt-agi, sinon ad d-nuɣal ɣer tefranin-agi, le carnaval continue, le festival continue. Qu'est-ce qui se passe dans l'espace, la politique? Acu k-yewwin ɣer tsertit? جاتني تلبية لوصية تاع إخواننا الشهداء تاع الواجب الوطني. Wagi, nniɣ-as d acu yeɛni, amek i k-d-tusa tikti bac akken ad tbeddeḍ ɣer tefranin-agi, ad k-iqqar waṣiyya, meḥsub, c'est-à-dire wagi weṣṣan-t-id, mačči imjuhad, cuhada, wigad yemmuten i t-id-weṣṣan, c'est-à-dire nnan ad ttcahaden uqbel ad mmten, nnan-as, balak keččini ffer, ilaq ara tcahadeḍ akked-neɣ, parce que keččini neḥwaǧ-ik d aselway n tegduda, mais mačči après la révolution, mačči 62, c'est-à-dire 40 ans, 60 ans après. Yerǧa armi 2019 i d-immekta ttewṣaya i s-d-fkan ccuhada. Kemmel. أنا مدني أنا درك، مانيش عسكري. Tuɣal d aceɛbi. برنامج رئيس دولة راه مش برنامج رئيس بلدية، قال نحفر لك أنا الروكارات وأنا ندير لك l'électricité وأنا ندير لك ما. Yenna-yak a weddi tura, ṭaxreɣ i ɛesker, tura uɣaleɣ d aceɛbi, c'est-à-dire civil. D'accord. Ad k-iqqar daɣen a weddi, nekkini, c'est-à-dire, ṛa'is ddawla mačči d l'américain, mačči d aɣizi. D acu ihi keččini, d acu-t wahil-inek i la jeunesse? C'est quoi ton programme pour la jeunesse? خدمة كاينة. وكان نلقى واحد مريح في قهوة نعطيه طريحة. أنا حاط. Yenna-yak axeddim yella, ikun ad afeɣ yiwen di qahwa, s-fkeɣ ṭriḥa. D aceɛbi tura wagi, d acivil wagi. Ad teqqimeḍ di qahwa, ad k-yefk ṭriḥa. I win ixeddmen di qahwa, ad t-id-tafeḍ di qahwa, ad s-tefkeḍ ṭriḥa, ad tɣerqeḍ seg uxeddim. Ha? I ma yella kra win ixeddmen di qahwa, ad s-tefkeḍ ṭriḥa. Amek tebɣiḍ ad yexdem bu iqahwa-nni? Neɣ obligé ad isers les clés? Neɣ ad tawi qahwa emporter? Ha? D acu sinon, c'est quoi le programme? D acu ara xedmen axeddim? Anda axeddim? الفلاحة في المرتبة الأولى، السياحة والصناعة التقليدية في المرتبة الثانية، التعدين في الثالثة، يجي البترول في المرتبة الرابعة. في البرنامج تاعي مهمشوا البترول. حطوه هو الاخر. انا ما عنديش سكن اجتماعي، انا نبني ونكري للناس الكل. نسمع. D acu i qqaren, lpitrul ad t-yerr di rrif, c'est-à-dire c'est la seule richesse i nesɛa pour le moment, akked lgaz, akked la jeunesse perdue. Bref, acu i qqaren, lpitrul ad t-nerr di rrif, nekkini c'est-à-dire ixxamen-agi zeɛma logements sociaux, zeɛma win ur nesɛi ara idrimen ad s-fkeɣ axxam, dagi ɣas ttut-tt, ad bnuɣ ixxamen u ad ten-sekruɣ. C'est-à-dire wagi ad s-nhedder ɣef nnger, acu i qqar d acḥal i d-teǧǧa. Ad s-nhedder ɣef tmurt yufeg-as uqermud, netta acu i qqar pourquoi ur texdimem ara les panneaux solaires. D iḥekkayen. Ina ẓriɣ ccɛeb yettwayas déjà, l'ANSEJ et tout, comment tu vas faire? حنا les dettes تاع l'ANSEJ هذيك رزق، مش رزق بابا هذاك. Ah ouais. هذيك رزق الشعب. والفين بلا. هذاك ماشي رزق باباك، رزق الشعب. Tant mieux, ihi, idrimen-agi, pardon, servi-t-id i ccɛeb. Puisque mačči n baba-k, rẓeq hada, rẓeq تاع الشعب. Ddem-d idrimen-nni, servi-ten-id ɣef ccɛeb, c'est tout ce qu'on demande. Ha? Icebbi Rebbi même keččini, tu es un lièvre. Pareil, am widak-nni, keččini d awtuy, keččini d arnabun. Ça arnabun keččini. فين بالأرانب هذه المرة جاكم سبع. ما تنساش اني كنت في مدرسة أشبال الثورة. والشبل هذاك هو كبر ولا أسد؟ سليغ. منافس هذا جبت فيه المنافس. ونبقى toujours المنافس رقم واحد تاعو. Ah ouais. أنا قلتها ونعاودها. Voilà, المنافس رقم واحد تاع بوتفليقة d winna. Nekkini pour moi, المنافس رقم واحد نتاع بوتفليقة aytmaten d wagi. Parce que truḥ-asen yukan qfizen ciṭṭaḥ, ad d-awin yiwen ad s-sufgen kan acebbub-is, yiwen coiffeur, ad rnun ad s-makiyen ciṭṭaḥ, ad yečč ciṭṭaḥ n lyaɛut, mbeɛd ad iqeppu ciṭṭaḥ, zemren ad ɣ-t-id-sɛeddin d Bouteflika en forme, ur ihedder ara yeɛni aṭas, mbeɛd ur s-faqen ara même pas ad isɛeddi cinquième mandat yernu en forme. Ur s-faqen ara i wagi belli c'est un sosie n Bouteflika. Donc, wagi aytmaten, d acu, c'est quoi ton programme keččini, d anwi i k-yejjinin, a mmi-s n tmurt? الوزيرة، كل احتراماتي ليك بن غبريت، الكلام. Lwazira aytmaten, nekkini icebbi Rebbi tella Ben Ɣebriṭ. Mais d'après lui aytmaten, Men Ɣebriṭ. Men Ɣebriṭ. ما نعرفش من غبريط. من غبريط. على بالك بلي راه ضرني، وهي الإنسان باش يرجع، الإنسان ما يهربش من الدين، خاطر علاه ديننا ديننا الحنيف. صح. لازم عندنا المصلى في أي مكان، اللي كيما نقولوا في مدرسة أو في إدارة، الوقت نتاعنا هي الصلاة. Wagi inek fi lidara wala fi lmadrasa, lweqt ntaɛna huwa ṣṣalat. C'est-à-dire, Ben Ɣebriṭ-agi tekker-d kan, c'est une polémique ɛla kulli ḥal. Ben Ɣebriṭ-agi kan ten-tejjini zik i tt-kksen. Wic akk mi ma d-jebden dossier-agi, armi d tura, comme par hasard, netta tenna-yak interdit, par exemple, ad tẓallem deg uɣerbaz, wagi k-iqqar interdit ad txedmem di lluzinat. C'est-à-dire, lweqt ntaɛna ad tt-nerr akk d taẓallit. رد الفعل نتاعي بكل صراحة، أنا كنت متمني إذا طلعت رئيس جمهورية، كنت ما عنديش تغيير في الحكومة. بصح كي شفت هذه النقطة نقلعها بإذن الله. Voilà, inna-yak tura wagi, nekkini, c'est-à-dire, iqsed-d, yukan ad iɛeddi d aselway n tegduda, inna-yak qesdeɣ-d d akken ur ttbeddiɣ ara adabu-agi, ur ttbeddiɣ ara yeḥkem. C'est-à-dire, pourquoi ara tayiḍ ihi? Puisque ur ttbeddiḍ ara yeḥkem, d anwa ara tbeddiḍ? Tbeddiḍ ccɛeb. Ccɛeb i k-ijinin. Ha? D acu tebɣiḍ ad tbeddiḍ ihi? Neɣ nenna-t-id si zik, zik asmi nekker au début, medden qqaren-d, الشعب يريد إسقاط, amek i s-qqaren, النظام, quelque chose comme ça. تغيير neɣ إسقاط النظام. Donc, c'est le système. Tura, kra kilimat aɣ-d-ttɣennin, Madjer tixar, Ben Ɣebriṭ tixar, les faux problèmes. Voilà, les faux problèmes. نحي قاسي سعيد. Anwa? فوتي عليا. نحي قاسي سعيد، فوتي عليا. نحي قاسي سعيد. واش تنحي؟ نحي قاسي سعيد. عاودة، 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 عاودة. نحي قاسي سعيد. رقم واحد. وتمولها la Sonatrach. Et voilà, asmi d-iruḥ ilaq ala yebɣa ad iɣḍi adabu, din din mbeɛd ddan ciṭṭaḥ akked-s, yenna-yak a weldi ad ṣṣuṭiɣ, c'est-à-dire, je vais negleɛ, c'est-à-dire s taɛrabt, Ben Ɣebriṭ tura i k-iqqaren negleɛ Qasi Saɛid, ad isruḥ Qasi Saɛid, u yerna ad sen-d-yawi yiwen udirijan, Qasi Saɛid dagi c'est un dirigeant, l'MCA apparemment, yenna-yak tura nekkini ad sen-d-awiɣ yiwen, yernu temmuluh la Sonatrach. C'est-à-dire, Sonatrach ad t-sponsorisé. Ça, c'est bien. C'est-à-dire, Sonatrach nettas akk deg-s. Medden akk ttasen deg-s. Ça, c'est bien. قاسي سعيد. كمل. خطينا قاسي سعيد. وروح خطينا قاسي سعيد. وروح خطينا قاسي سعيد. جيش الشعب معاك يا ريس. جيش الشعب معاك يا ريس. الجيش، الشعب. معاك يا ريس. سيد الرئيس، سيد الرئيس. سيد الرئيس، شبيبة ضايعة. سيد الرئيس، سيد الرئيس، سيد الرئيس، شبيبة ضايعة. سيد الرئيس، سيد الرئيس، سيد الرئيس، شبيبة ضايعة. Axerfi d acarraw, rnan-as nnaqus. Ccɛeb aytmaten yufeg-as déjà uqermud de nature, rnan-as les candidats yecban widak-agi aytmaten. Ilaq ad akken wwḍen-tt-id ar Qasi Saɛid, c'est-à-dire tura Qasi Saɛid daɣen i d problème. Tura kini a Mass aselway, aql-ik tɛeddaḍ, nwaya belli les MCA, c'est-à-dire les Algérois, ɛla bal kifah, terrendiḍ-asen service, tekkseḍ Qasi Saɛid, daɣen tekkseḍ Ben Ɣebriṭ. Donc tura, acu ara k-d-nini nekkni, i Sellal, as-qqareɣ Sellal daɣen kini, awer yaweḍ, i Mellal, amek ara s-teḍru i JSK? نخليك مع JSK. Oui. واش تقول les supporters تاع JSK؟ واش تقول لهم؟ JSK واش نقول لكم؟ Les supporters واش تقول لهم؟ Les supporters تاع JSK، نقول لكم أزول فلاون. أزول فلاك. أسقاس أمقاس. أنا إن شاء الله نعطيكم la coupe. وال championnat كيفاه؟ Au moins un président qui n'est pas raciste, zeɛma d aselway, dans sa tête iɛedda d aselway, au moins yiwen uselway ki qqar azul fell-awen, yennayer yesteɛref s yennayer déjà, u yerna ki qqar neɛṭikum la coupe. La coupe n'éliminer, tewwet-aneɣ yiwet l'équipe quatrième division, waqila n Mɛesker neɣ je ne sais pas, n'éliminer si la coupe. Mazal championnat. Championnat. Championnat يدوها إن شاء الله. إن شاء الله. شحال تعطيهم في العام؟ شحال تعطيهم في العام دراهم؟ شحال تعطيهم في العام دراهم؟ كي يعطوني نعطيهم. دراهم mi s-d-wwḍen s idrimen, ini-as ki yeɛṭiwni, neɛṭi lhum. Lina les MCA, ini-as ad nekkes Qasi Saɛid, ad d-nawi yiwen. Sonatrach ad ixellṣen, mi d-newweḍ ar JSK, s-iqqar a weddi championnat s-tawim idrimen, ma fkan-iyi-d ad wen-d-fkeɣ, c'est-à-dire, ha? Imaziɣen? Imaziɣen, Imaziɣen. Imaziɣen, ini-as, ay s tmaziɣen, ay s tmaziɣen, yeǧhed uɛekkaz-is wasi d aɣewtan. Ay s tmaziɣen. والله ما نكذب عليكم، المهم انا نقول لكم la coupe انا نعطيها لكم باذن الله. ان شاء الله فيها. الا كنت على قيد الحياه، اي ولا ما كنتش رئيس، معليش، المهم نربحكم انتوما. Yenna-yak la coupe nekkni ara wen-tt-ifken, bon, la coupe tɛedda-d, yenna-yak maɛlic, ad ur iɛedda ara nekkini d aselway, maɛlic, lmuhim nerbeḥ-kum ntuma. Lapsus révélateur i s-qqaren wigad-agi, ifḍeḥ-d iman-is s ufus-is, ini-as mu iɛeddi ara d aselway, maɛlic, lmuhim nerbeḥ-kum ntuma. Ntuma d anwa-t? D ccɛeb, uhuma, ckun, d ugan nekkni ur d-ibedd. Finalement, ad d-ihedder ɣef tefranin, c'est-à-dire c'est ça la coupe ar ɣur-s, malgré netta ur iɛeddi ara d aselway, mais lmuhim, ugad-agi t-id-isbedden ar tegduda-agi, rebḥen-aneɣ nekkni, donc nekkni d ccɛeb. Ɛiwed-as-d kan. معليش، المهم نربحكم انتوما. صحيت a ccix. Merci, c'est très très gentil, c'est très, المهم نربحكم نتوما. La coupe ad wen-tt-yefk, championnat ad wen-t-yefk, et pourtant, ccɛeb azzayri, normalement, yesɛa akken qqaren izmawen, di la révolution, Imaziɣen kif kif sɛan izmawen pendant le temps, et cetera. Je ne sais pas acu tennam a ccɛeb tura. Jeddi yesɛa cclaɣem, baba yesɛa cclaɣem, la famille cclaɣem. Les Berbères, ils ont toujours la moustache. Mmi-s n tmurt, c'est vrai, jeddi-k yesɛa cclaɣem, jeddi-k yesɛa cclaɣem, yeǧǧa-d Rebbi cclaɣem, yeǧǧa-d jeddi cclaɣem, cclaɣem i s-d-yeǧǧa jeddi-s, et cetera. Mais mačči cclaɣem ay aḥbib ad tḍebbreḍ ɣef wegdud. Tu crois que cclaɣem La moustache, elle va apporter beaucoup de choses. Beaucoup de choses. Par exemple. Au bout d'une année, je répare pas le Dzaïr, je donne ma vie aux citoyens algériens. Ils peuvent me fusiller comme ils veulent. Yenna-yak wagi, c'est-à-dire kan ad ɛeddiɣ, c'est-à-dire deg useggas, ma yella ur bdiɣ ara, ur d-rsiɣ ara tamurt, ad k-iqqar, je donne ma vie, ad fkeɣ tudert-iw i Izzayriyen, meḥsub ad t-nɣen di la place publique. Je suis sûr belli kan yeɛni ad iɛeddi président, chose qui est impossible, tfehmem akka i truḥ, yeɛni ad iɛeddi, au bout d'aseggas, je suis sûr daɣen jamais ad yaru d-rsi tamurt, parce que teɛwej mliḥ, mliḥ, yaqas plus que ça. Ikan, par exemple, ad d-yaweḍ ad s-inin, bon, aql-ak taru d-rsiḍ ara tamurt, bref, ad k-nexdem une grâce présidentielle, au lieu ad k-nennaɣ, ad k-nekkes cclaɣem-nni, je suis sûr belli ad irefuzi, ad s-yini kkset-iyi aqerru axir, wa ad tekksem cclaɣem-agi, cclaɣem i d-yeǧǧa jeddi, ad tekkseḍ keččini. I keččini. عالم سياسي، wagi d wayeḍ da. عالم ثقافي، عالم اجتماعي، عالم حربي. Antiterrorisme politique, scientifique, économique, بداية من Politique, économique, politique de la patrie. Les masses populaires de tous les pays aiment profondément leur patrie. Mais c'est un amour réel, naturel, pas une idée, un fait. Et c'est pour cela que je me sens franchement et toujours le patriote de toutes les patries opprimées. Dan daran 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 dararara. Dan daran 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 daran. Tkellxem-iyi di temẓi-w, ṛebbiɣ tayuga n musṭac. Tenɣam-iyi akk afur-iw, seg wass-nni ḥezneɣ fell-as. Tararara. Tkellxem-iyi di temẓi-w, ṛebbaɣ tayuga n musṭac. Tenɣam-iyi akk afur-iw, seg wass-nni ḥezneɣ fell-as. Tararara. D inijel yuqqel wudem-iw, ur t-teɛqil tmeṭṭut-iw, tursaḍ akk n uxxam-iw, s učamar i t-id-ḍummeɣ. Tararara. S učamar i t-id-ḍummeɣ. Kemmel, kemmel. من الشباب الجزائري، إنقاذه من البطالة، إنقاذه من الزواج، لأن الزواج أزمة خطيرة في الجزائر. Yenna-k الشعب الجزائري ننقذه من البطالة وننقذه من الزواج. C'est-à-dire, ad t-id-yessek si chômage, d ayen yelhan, wa ad t-id-yessek si zzwaǧ. A madame, a mademoiselle, mission, s'il vous plaît, ma yella keččini di taddart tɛeddaḍ i 40 sna ur tezwiǧeḍ ara, ad k-swaɛdayen deg uxxam, ad k-qqaren mi d-tkecmeḍ ilaq ad tzewǧeḍ, ma di taddart mi d-tɛeddaḍ ur tsetḥaḍ ara s iman-ik tura, fhem iman-ik ar melmi, le candidat-nwen d wagi, wagi ay atmaten ينقذكم من الزواج. Balakut a wen-iruḥ, kunwi i iɛeddan, kunwi neɣ kunemti i tewwet l'année akka am nekkini, akandidat-nneɣ d wagi. Kemmel. الجزائر وغير الجزائر، بصفتنا عرب ومسلمين، بصفتنا أمازيغ، ما هو الشيء الذي يربط بيننا كأمازيغ؟ كأمازيغ وعرب، icebbeḥ Rebbi la chose, d ccɣel mi ɣ-isneṭḍen, d ayen ibanen, yeɛni, mačči am nniḍ-d, monsieur. Kemmel. عرب ومسلمين. Ah, le problème, c'est tout ce qu'il attend le peuple. Zik ǧaɛ yiwen i yellan, atmaten, yeffeɣ-d wis sin. C'est-à-dire, yiwen ibedd-d d akandidat, wayeḍ ad yesɛeddi le programme, ahil. C'est-à-dire, yiwen yesɛa la volonté physique, ma wayeḍ yesɛa tiktiwin, voilà, les paires de moustaches. C'est-à-dire, quand festival n rock, di tmurt-agi n Fransa, atmaten, yewɛer bac ad tsélectionniḍ les moustaches yecban wigad-agi. Je peux le faire. Tu peux le faire. C'est possible. Parce que le peuple, il a soif de tout. Je peux le faire, ini-as a weddi, zemreɣ ad ɛeddiɣ. Ayɣer? Axaṭer mačči netta i iqefzen, d agdud yectaq kullec. Le peuple est assoiffé de tout. Aytmaten a bu cclaɣem, maca ad k-iniɣ, aṣḥab les moustaches akked wigad-agi, les lièvres-agi akken qqaren, la tortue va gagner comme d'habitude. La preuve, tu vois, les jeux sont faits, le départ, hein, d'un départ, c'est comme ça. 5, 1, 5, 4, 3, 2, 1, la course! At which he won 14 gold medals. Zik neqqar terbeḥ neɣ texṣer, gma-tneɣ, d gma-tneɣ ayen, s idis-is neḥḍer ad t-id-nɛiwen, ɣef JSK, ɣef JSK, wwet afus ad nruḥ, tura aytmaten, yerbeḥ neɣ yerbeḥ, gma-t yenɣa-yaɣ, ha? Xas yid-s ur neḥḍer ad t-id-ɛiwnen, ɣef lǧil yexṣer, ɣef lǧil yexṣer, wwet afus ad nruḥ.